Hi, nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus os. Xyov yuav hais dab tsi ne. Tau ib ntus no los kawg li ntawd, ua maum npua lawm os, rog rog lawm na, rog kawg li lawm. Nyob zoo rau nej dua ib zaug ntxiv os. Ntawm no kuv xav los hais ob peb lo lus rau peb cov phooj ywg uas tab tom nyob rau hauv YouTube los yog hais tias tab tom teeb tau YouTube tshiab na yom. Tab tom teeb tau YouTube tshiab es yus tus YouTube nws tsis tau nce, yus xav tau neeg pab yus na yom. Koj tus los yog koj ua tshiab, kuv tus los yog kuv ua tshiab. Koj xav tau kuv pab, kuv los kuv yeej xav tau koj pab thiab yom. Ces yog li ntawd kuv xav hais rau ib co phooj ywg uas lawv dej dag yus na yom. Lawv dej dag yus ces lawv hais tias, piv xam hais tias ib yam li kuv na yom, kuv muaj cov neeg tiv tam kuv yog 20 leej, tiam sis nws hais rau kuv hais tias tus phooj ywg, kuv twb tiv tam koj yog thib 21 lawm es koj mus pab kuv thiab os. Lawv hais li ntawd rau yus na yom, ces yus kuj zoo siab thiab ua tsaug hais tias lawv pab yus lawm tiag tiag na yom. Ces thaum yus paub tias yus muaj phooj ywg nce ib leeg li ntawd lawm ces yus kuj pom ces yus kuj mus nias rov qab rau nws, yus kuj tiv tam rau nws thiab. Tag li ntawd ces yus kuj mus saib nws daim clip, yus kuj nias tiv tes rau nws tag lawm thiab na yom. Ces thaum nws pom tias yus ua li ntawd rau nws tag lawm ces nws rov qab muab yus nyuam lawj lawm na. Nws rov qab muab yus nyuam lawj lawm ces kuv thiaj li xav los hais tias cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv YouTube leej twg los yeej xav tau kev pab ib yam nkaus li na yom. Ces thov nej tsis txhob li ntawd thiab yom, yog hais tias nej txaus siab pab lawm ces pab tiag tiag na, nej tsis txhob li ntawd na. Ho yog hais tias nej tsis txaus siab pab ces kuj kav liam thiab los mas, tab sis yog hais tias nej yeej xav kom lawv pab nej tiag tiag thiab ces nej txhob ua li ntawd lawm na. Kuv tus YouTube es kuv ib yam kuv yeej tsis txawj thaij dab tsi ces kuv tsuas yog thaij ua dog ua dig li ntawd rau sawv daws saib xwb os, tab sis thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog hais tias leej twg txaus siab pab los kuv kuj ua tsaug thiab na yom, ua tsaug ntau ntau rau nws thiab. Thov kom muaj neeg tiv tam nws coob coob thiab thov kom muaj neeg pab nws coob coob thiab na yom. Ho yog hais tias tus twg es nws dag ib yam kuv hais dhau los ntawd xwb na ces thov nws tsis txhob li ntawd na yom. Thov nws tsis txhob li ntawd los ces kuv los hais li ntawd xwb. Ces nyob zoo nej.